Continuando cu mas informe, aunke cu a cuminsa cu eventonan desde siman pasa, awe ta e Dia Internacional di Enfermeria. No solamente na hospital, sino tambe den henter industria di cuido, nan ta para un rato keto pa pone enfasis riba e trabou aki, su retonan y su bentahanan. Prome cu bo bira un enfermero bo mester studia. Na Aruba e opcion ta API, sector de salubridad, cu pa hopi aña caba ta reclutando hobennan pa cuminsa traha como nurse, sea na hospital mes of den cualkier otro sector di cuido. Tur aña Colegio API ta observa Dag van de Verpleging. E ta un dia cu ta keda den man totalmente di e studiantenan cu ta den e opleiding verpleegkundige. Y tur aña nan ta scoge un tema. Nan mes ta hasi eskohensia. Aña pasá ta ta Alzheimer, e aña aki ta diabetes. I nan ta skohe un tema hopi relevante den nos komunidat. Nan ta prepará ful e dia, esaki ta parti di nan kuríkulo. Ke men nan ta hasi e onderzoek, nan mes ta aserká gastsprekers-nan. Tur kos ta den nan man, nan ta sèt op ful e organisashon, nan ta siña hasi onderzoek, nan ta siña traha den tim. Ke men e ta un experiencia, ta un leerervaring hopi importante. Anto esey ta e dia di awe. E studiantenan a aki a scoge topico di diabetes, no solamente pa conoce mas di e enfermedad, sino a invita un hoben diabetico pa haci un presentacion, conta di su bida y su experiencia siendo un pashent cu ta sufri di sucu. Locual ta, por cierto, e malesa cronico mas grandi cu nos tin aki riba, e dor di cabes mas grandi cu nos tin y algo cu ta mara fuertemente cu nos lifestyle. Tambe e topico a wordo trece dilanti cu ta hopi importante pa no solamente diabetico pero en general claro pa nos bay paga mas tino riba nos lifestyle. Come mas saludable, bebe mas awa, baha man cu sucu y move hopi mas. Pues mi ta gradeci nan un bia mas pa e dia exitoso aki y alabes mi ta felicita nan un dia mas paso den nos cuido nos nos nurse nan ta sumamente importante, nan ta e persona na cama, nan ta esunnan cu ta dedica hopi hopi tempo y amor na nos pashente y clientenan y anke cu tur ta importante pero sigur cu e nurse nan ta hopi hopi importante. E hobennan a konta tambe ku partisipashon aktivo di ODEA, e organisashon di enfermeronan ku a uni na e selebrashon na EPI promoviendo mas interes di e hobennan den e ramo di enfermeria. E mensahe ta dia di reflekshon, pasobra tur dia ta dia di enfermeria, tur dia bo tin enfermera ta traha, pero awe ta e dia eigenlijk ku bo ta para keto unda bo a kuminsá, unda bo ta i unda bo ta bai, i esei ta esun mas importante. I e studiantenan aki ta esun ku ta bai hiba nos na unda nos ta bai. E tema e aña aki ku International Council of Nurses a eskohé, pasobra tur aña nan ta skohe un tema pa dirigí mundu pa pensa den e mesun direkshon. Anto e tema ta Nurses, the force for change, anto the vital resource for health. Dus e ta stimulá nos pa nos komo enfermera tambe biba un tiki mas saludabel, pensa mas ariba nos mes. E tema di hospital, ku hospital tabatin tata responsabilidat, e tabata un charla super super bon. Personal ku ta pone bo reflektá ku e responsabilidat ta kuminsá na bo komo persona promé ku bo por duna un otro hende e kuido. Dus e charla ei a lanta hopi hende fi soño pa pensa diferente ku e responsabilidat ta abo, ek, e persona, promé ku e ròl di enfermeria. Dus e tabata un charla tremendo. Ta notando ku poko poko pero sigur e interes bou di nos hóbennan pa bira enfermero ta kresiendo. Ami ta Patrick Paskel pa ATV, Canal 15. E aña aki na Aruba Dòkter Horacio Oduber Hospital a defini ku e tema pa selebrá Dia di Enfermeria ta responsabilidat. Ku esei den mente tur otro organisashon a adaptá nan mes na e mesun tema aki.